spirits to become supernatural. Now njengoba izwi lenkosi lithi egadini yase-Eden uThixo wayedla ngondwendela u-Adam. UThixo wayendwendela u-Adam to train Adam for a mission. Imission yayinto yokubana u-Adam uzawukwehla asuse uSathane esihlalweni sakhe soba yinkosi yalapha emhlabeni. Sisihamba sonke bangcwele? Are we together? Amen. Now uSathane wabona lento yenziwa nguThixo. Wathi ayizulunga lento because lo muntu uzangixuthela amandla. Because uThixo njengomdala kwizulu lesithathu, imission was so that Adam is brought down and he dethrones the enemy. Now what uSathane did, he went into the third heaven, into Eden, the garden of God. Lithi izwi lenkosi wafika wathini? Wakhohlisa lona ebengekho ngokuThixo anika uAdam imiyalelo. Now, because Adam loves this one that he has been given by God, he fell into sin. Not only did he fall into sin, but uAdam, into eyenzekayo, njengoba wamamela uSathana, wanikisa ngezitixo zobomi. Sisihamba so? I-authority ayinikwe nguThixo yoba nguThixo. He was a God. But God was still training him in the third heaven how to operate as a God. Now, because he failed, he came under the authority of the now. So Satan has still kept his seat of authority. Amen. Now, ihambe le ndaba ifika kwiintsuku zikaMoses. Njengoba ezala uMoses, uSathane ucimba kuzalwa lokho akuthethwe ngaye kuthiwa imbewu yothini yomfazi iyawucumsa intloko yembewu yenyoka. Njengoba kuzalwa uMoses, ucinga uSathane, hayi man, kulokhu kuthethwe ngaye lo uzalwayo. But he did not understand ukuba no, Jesus had not come yet. It was not his time. Kukhona apho siyakhona bancane. Amen. Azame ukuba abulale uMoses, but he fails because Moses was sent to deliver Israel. Nayo leyo, it was a prophetic sign of how Jesus will come to deliver the world. Amen. Now, ngeentsuku zikaKristu xa efika emhlabeni, uSathane could discern ukuba now this one, he has arrived. Lo kwakuthethwe ngaye, he has arrived. Amen. uSathane azama ukumbulala at a young age, but he fails. Now uYesu, lithi izwi lenkosi, wathi xa egqitha ubhaptizwa, he was led by the Spirit into the wilderness. Akunjalo? As he was led by the Spirit into the wilderness, lithi izwi lenkosi kwafika abantu uSathane. Uthi uSathane kuYesu, ndingakunika zonke these kingdoms, ezi zikumkani. I can give them all to you if you want, if you bow down and worship me. So la attempt wayeyenze ku-Adam, he's trying now to fulfill it again ku-Adam wesibini. But now uSatan didn't understand from the beginning uba u-Adam was not really God's plan A. Jesus was God's plan A. Lithi izwi lenkosi, uKristu is the one who was crucified, or he was crucified before the foundations of the earth. Sihamba sonke bantwana? Amen. Before uThixo adale yonke enye into, he knew that Jesus is already his plan A. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. No. Sisahamba sonke. Amen. Now, when Jesus comes and uSatan fails to tempt him, uYesu ke ngoku ungena kule mission ekuthiwa yimission ye-redemption. Number one, into ayifundisayo, uqale afundise abafundi bakhe aba bazawushiyeka emhlabeni ukuba mna njengonyana kaThixo, how do I operate? We see all the miracles, the healings, the deliverances, the prophecies, all that Jesus did through the Holy Spirit. But now, ukhona apho uYesu afika khona. It's his death. Hallelujah. Amen. Now ndifuna sifike kule ndawo yoba yintoni ukuzalwa ngokutsha. What is it to be born again? UYesu ekuzaleni kwakhe wazalwa by uMaria. And he was the word, but he was human like us. He was 100% God, 100% man. Xa unosika uYesu, igazi lalizothini? Lalizophuma. Amen. But now, when Jesus went to the cross, lithi izwi lenkosi bathi bowubona ukuba kukhona inyikima eyenzekayo. Kwathiwa mababulawe bonke aba baxhonyiweyo. Njengoba bebulawa bonke kuthiwa yena kwathiwa makufakwe umkhonto phangweni lakhe. So njengoba uYesu esemnqamlezweni, igazi lonke lalingaphakathi kuye lampompoza. Zange liqale emnqamlezweni umpompoza, lampompoza all the way from iicourts zakwaPilato apha babemtyikitya khona. So njengoba uYesu esifa akusekho gazi, akusekho manzi emzimbeni. Akusekho gazi, akusekho ntoni? Akusekho manzi. Now ubomi bomntu thina sibazi ngokuba ubomi obuphuma phi, umntu ubomi ubufumana phi egazini. Xa igazi sentsho ubleedile, you lose your life, akunjalo? Because the blood is the soul. Now uYesu bamngcwabe, lithi izwi lenkosi, on the third day he rose from the dead. Now njengoba uYesu evuke ekufeni, kufuneka uzibuze uba lo mntu njengoba engenagazi nje uvuka njani? My God. Jesus. Lo mntu igazi lonke belisemzimbeni, it was drained on the cross. Lithi izwi lenkosi, kodwa umoya owavusa uKristu kwelabafileyo. Hallelujah. Into eyavusa uKristu is more than just blood. Hallelujah. But it's the spirit that raised Jesus. Hallelujah. uYesu akazelanga ukusindisa nje umphefumlo okanye umoya wethu. No, it doesn't end there. Lo mzimba, le nyama le iyasindiswa nguThixo. Amen. Glory to God. Glory to God. Inyama itheni? Iyasindiswa inyama. Jesus. Oh. Inyama iyasindiswa. Inyama iyayithwala inkazimulo kaThixo. Glory to God. Jesus. Yo. uYesu njengoba evuka ekufeni, lithi izwi lenkosi, kwathi xa kusiza uMaria waseMagadala efuna umhaga, wathi uYesu, don't touch me yet, I have not ascended to my Father. Now you ask yourself, ayikho inyama yomntu eyake yangena ezulwini. Nezwi lenkosi lithi ayikho inyama negazi eyawubunqamlo obukumkani bukaThixo. But sibona uYesu enyuka ngenyama. uYesu unyuka ngenyama kungena ezulwini, lithi izwi lenkosi ngegazi lakhe. Incwadi yamaHebheru ithi ngegazi lakhe he went into the Holy of Holies and he offered his blood. Njengoba enikezela ngegazi lakhe, yintoni le igcina umzimba wakhe? Oh my God. My God. Jesus. What other life was Jesus carrying without the blood? Ukuba sisidalwa esitsha. No. My Jesus. Xa usithi usisidalwa esitsha, uthi you are a person who has crossed over from surviving by flesh and blood. You are living a life of the spirit. You are a spirit, and your body has become spiritual. I am a new creation in Christ Jesus. Zonke izinto zam zenziwe zathi zatsha. My God. Hallelujah. Now, usazibuza ke ngoku, ukuba nyhani I'm a new creation and everything of mine is new, kutheni nje ndisakhumbula izinto endazenzayo? Besiyixoxisile kakuhle apha evekini uba uThixo angawipe out ingqondo yakho yonke, unganale nto kuthiwa yi-concussion. Funeka uphinde uqale ekuqaleni ube ngumntana, ufundiswe ntoni? O U. But now uThixo imethod ayisebenzisa, okay bangcwele, nantsi into endifuna siyi-understand. Xa kuthethwa ngenyama kuthethwa ngomzimba. IBhayibhile xa ithetha ngenyama, ndike ndive xa kushunyelwa bathi abantu, yabona le nto lutshaba lukaThixo. Inyama ayinotshaba lukaThixo, no. Xa kuthethwa ngeflesh in the Bible kuthethwa ngesystem. Sizihamba sonke? Amen. Isystem yinto uSathane asele ngathini na? Uthini kanani Romans chapter 12? Uthini ingqondo zethu zingathini? Zingamiliselwa ngokwentoni? So kukhona le nto kuthiwa yi-system uSathane establishileyo emhlabeni. Umntana xa ezalwa kukhona izinto zeliphakade kufuneka azifundiswe zona ukwenzela aphile ngokweliphakade. But now njengoba sizizidalwa ezitsha, into etshintsha thina sithi move from glory to glory is when our mind is renewed by the word of God. My God, my Jesus, hallelujah. So umzimba wam njengoba ndihamba emhlabeni, I am conscious ukuba uyitempile kaMoya Oyingcwele lo mzimba, uphethe uThixo, uthwele uThixo. Jesus, yes Lord. Ukuba umzimba wam uthwele uThixo, ukhula kanjani? Ugula kanjani umzimba wam uba ndithwele uThixo? Now andithi, okay, mandibeke kanje. Andithi xa ugula funeka ube guilty, ne? But kukhona, there is a life that Jesus died for. And that life includes divine health. Divine health, uphila, uphiliswa ngamandla kaMoya Oyingcwele ngaphakathi kuwe. Now, njengoba sihamba noThixo, uThixo has given us Christ Jesus, who is the inner man. Our inner man now is made after a likeness kaKristu Yesu. Hallelujah. Amen. Now, the more ingqondo yethu iya iba renewed kule revelation of obubomi butsha sibamkeleyo, is the more even imizimba yethu begins to adjust to this new life. Oh, my Jesus. Thank you, Jesus. Now, ndizama ufikelela phi? Kobubomi butsha sibuphilayo, uKristu Yesu abufeleyo, sickness is not permitted. Amen. Yazi uba ugula akho ngcwele? Ugula kutheni? It's not holy. It's not. It's not unto the likeness of God. Thixo akaguli. Kulo mzimba njengoba now you are born again, you must train your body to understand, but now you have received a new life. And in order for that new life to grow, you must interact with Jesus. Say, bangcwele njengoba sikholwa, nditsho number of times and asithandazele ufika ezulwini, asithandazele ukuya ezulwini. We are already there. Jesus. Amen. Now that's another mystery on its own. Uba khonjani apha emhlabeni uphinde ube sezulwini? Kobubomi butsha sibuphilayo kukhona nje izinto endifuna ukutyhilela zona okwazi uzenza njengesidalwa esitsha, okanye okwazi ukukhula into them, ukwazi uzibona ngoku ezinto ayibo ziyenzeka nyhani. Amen, Jesus. Hallelujah. Amen. Khona nje iscriptures ezimbalwa esizazifunda and then sithandaze. Amen. Cela sifunde incwadi yabaseKolose chapter 1 verse 18. Yena ke uyintloko yomzimba yebandla, oyingqalo, awamazibulo okuvuka kwabafileyo. Okay, kuthiwa uYesu ngowantoni? Ngowamazibulo uthini? Now I want you to understand ukuba ndake ndayithetha le nto yavakala ingathi controversial xa ndisithi uYesu became born again. uYesu became born again. Now abantu xa becinga ngoborn again bacinga ngosindiswa. There's a very big difference between ukusindiswa nokuzalwa ngokutsha. There's a very big difference. But maybe one day we'll talk about that. But there's a very big difference between uthini ukusindiswa nokuzalwa ngokutsha. Xa ndisithi uYesu became born again, lithi izwi lenkosi ngowamazibulo. He's the first of his kind. He's the first of his kind to rise from the dead. Now, xa sithi thina sizelwe ngokutsha sithi we are following after the likeness of Jesus. So kukhona ubomi uYesu awayebuphila before ukufa kwakhe, kukhona nobomi abuphilayo after ukuvuka kwakhe. My God. Njengoba wavuka ekufeni, impilo ayiphilayo ngoku ayiseyiyo le wayeyiphila ngowayehamba nabafundi bakhe. No. Jesus. Okay. Izwi lenkosi, mhlawumbe you can just write these scriptures down. Sizazifunda xa sifika ekhaya. Kwincwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 15 from verse 4 to verse 6. Isicacisela kakuhle uba uYesu wathi wovuka ekufeni. 1 Corinthians chapter 15 verse 4 to 6. Isicacisela kakuhle uba uYesu wathi wovuka ekufeni. He appeared, number one, to Petros. Emveni koba eappearisha kuPetros, lithi izwi lenkosi, he appeared to 500 men at once. Now, xa sifunda la verse in its original context in the Greek, ayizami ukuthi yabona njengoba silapha abangcwele, ayizami ukuthi uYesu wa-appearisha kubo bonke belapha. No. They were all in different places, but he appeared to them at once. Hallelujah, my God. Ukuzalwa ngokutsha. No. Ukuzalwa ngokutsha, into uYesu ayenzayo, he glorifies the body such that umzimba akabi yi-limitation yomoya. Uyayazi uba umoya wakho uyakwazi uba kwiindawo ezi-different ngexesha elinye. But now when you become born again, this same body, it can be able, I can be here now, this body, but I can still be in the Eastern Cape, I can still be in the Free State, I can still be in Gauteng, this same body. Amen. This very same body can be here and in the United States of America. Lithi izwi lenkosi bathi behlangene kwigumbi elithile, uvukile, but they don't believe it. Lithi wangena edongeni. Lithi izwi lenkosi wathi xa engena edongeni, wathi uxolo malube nalo. Hallelujah. Wathi touch my hands. Okay. Now you must notice ukubana lo mzimba lona uYesu anawo akaveli ezulwini, ngulo ebehlele nawo. So umzimba omtsha lo kuthiwa siwulindelanga nguwe lo unxibileyo ngoku. Okay, nditsho njani loo nto? uYesu wathi jonga, touch, touch, touch. La minqunu ebenayo emnqamlezweni is the same minqunu ebenayo after he rose from the dead. That is why as a Christian kubalulekile ndiwuhoye umzimba wakho. Uba uyakwazi uya ejimini, iya ejimini. That is very crucial. You must keep your body healthy because your body is an instrument that is eternal. I-eternal life asilindelanga ukuyamkela, sala siyamkela. Igama lenguKristu Yesu. Uthi xa ethetha uYesu, uthi ndiyathandaza ukuba bayazi uba yintoni ubomi obungunaphakade. Uthi ubomi obungunaphakade kukuba bakwazi wena. Wena nguye yedwa uThixo nonyana wakho omthumileyo. Ngamanye amazwi, when we get to know Jesus more, is the more eternal life becomes real. This is because njengoba usazi uYesu, you begin to understand yourself. Lithi izwi lenkosi kwincwadi kaLuka, amadoda amabini they were on the way to Emmaus. Babesendleleni yaphi? Lithi njengoba behamba bancokola ngale ndaba ebuhlungu yehlileyo, kuthiwa kuvela indoda, but le ndoda abayiboni ebusweni. Kazethi, hey, God, this God that I've received, he's the best. Lithi izwi lenkosi njengoba behamba nabo, they thought they were walking with a stranger. Ndiyaunderstand uba izwi lenkosi lithi uYesu walinyaza akakwazi ukubonakala imbonakalo yakhe, but sendisitsho bayamkhumbula uba wayenjani before bamlimaza, kunjani? Now njengoba behamba naye abakhumbuli noba nguye loba behamba naye for 3 years. Lithi izwi lenkosi njengoba behamba naye wayefihliwe kubo. Ngamanye amazwi uYesu could change his likeness. No, Jesus. No. Njengoba sizizidalwa ezintsha kukhona izinto esizawukwazi uzenza ngexesha lethu, in our age, the age that is to come. But izwi lenkosi lithi la mandla siwanikiweyo siyakwazi ukuwasebenzisa ngoku in this age. The more we grow ekwazini uKristu is the more we are able to tap into these things. Kukhona lo mzekeliso endake ndawuva kuthiwa kukho igqirha lalithandazela ladilivarishwa. Emveni koba lidilivarishiwe kuyabuzwa kulo, because uyaziwa lo mntu uba uyinto eyinkunzela, uyaziwa uba is a deep witch. Now the man of God who prayed for him uyabuza uthi siyava uba kuthiwa wena uyakwazi nokungena edongeni. Lo mntu akasindiswanga ne, kodwa uman of God uthi kuye siyayazi siyava ngawo, wenza izinto ezibukwayo. The man of God asked uba khawusixelele uyenza njani into yoba ukwazi ukudlula edongeni. Eli gqirha lithi into nina ninga-understandiyo kwangalo Thixo wenu is that in the beginning elaa donga lalingekho. In the beginning idonga lalitheni? So the spirit of this person understands ukuba because eli donga lalingekho in the beginning, it means as a spirit I can be able uba ndidlule edongeni. Yo, my Jesus. Amen. My Jesus. But now le nto akakwazi uyenza ngenyama, uyenza in the spirit only. But now uYesu, what he came to do is to make spiritual realities possible to the flesh. Yo. Yo, yo. Inyama yomntu olikholwa ayifani nenyama yomntu weli lizwe. Bangcwele. Okay. Amen. I want to go deep into this. I want to go deep so that we understand uba sikwintoni ngoku. Xa usithi usisidalwa esitsha, nangona mna ndizelelwe kwaGabhuza, nangona ndinguLisa, ndingumfe, ndinguJambas, nangona, but I'm a new creation. And I've entered into that reality. I know that I'm a new creation. Ulihle Gabuza died. Jesus. Amen. Oh my God. Thina sisalindele ukufa ne. We don't understand ukuba xa usithi usisidalwa esitsha, izwi lenkosi lithi wena udlulile ekufeni. Lithi wena wangcwatywa naye uKristu. You are living a life that is beyond death. Oh my God. Now uzazibuza uba aba babekholwa bafa, kwenzeka ntoni kubo? It's because they had not reached the reality of understanding. Umzekelo, most of them right now, most Christians are in the third heaven being trained. Ukwenzela uYesu nxa ebuya ezolanda ibandla, la madoda and these women who have ascended to the third heaven, lithi izwi ngabokuqala bazokwehla. Sizawulinda bona kuqala basibonise uba le nto yokuba sisidalwa esitsha yintoni kahle kahle. Lithi izwi lenkosi nalo mhlaba umzimba wakhe had become ashes. When the spirit enters that body, it will pick up every grain of ashes. Noma umzekelo mhlawumbi umntu ebetshisiwe walahlelwandle, but when they come down, that body will come back together. Jesus, my Lord. Yintoni ukuba sisidalwa esitsha? Umzimba wakho yitempile kaMoya Oyingcwele. Njengoba usithi uzelwe ngokutsha, okay. Do you understand now why bengakufuni kulaa family yakho? You are still part of them, but you are not of them. Uthi uYesu xa ethandaza, uthi ndiyakuthandaza uba Christ Jesus. Usisidalwa esitsha. Jesus. You must train your body to understand who you are and walk in that reality. No. Xa usiva into engathi yipain, andithi kurongo utya ipilisi. Nam ndiyayisela ipilisi. But when you understand spiritual things, do you understand uba xa usitya ipilisi awutyi ipilisi kahle kahle, but you are consuming the spirit of that pill. Okay. Uyabona umzekelo aba bantu kuthiwa zii-herbalists. I-herbalist xa ithatha umzekelo umthi othile nomntu othile, ayiloo nto uba ifuna usebenzisa laa mthi, but isebenzisa the spirit or the life of that thing. Xa izihlanganisile iyayazi uba kuphuma into ethile. Sisihamba sonke bangcwele. Amen. Now, we must understand how spiritual life is. Life is very spiritual. Amen. As Christians, we cannot be found being carnal or in the flesh, in the human mind. That is the flesh. We must be raised up in our mind. Ingqondo yethu ivuswe ifune izinto zaphezulu. Hallelujah. Glory to God. Jesus. As a Christian, izulu akufuneka ngibe into foreign kuwe. Okay. Uyayiqonda uba uSathane unayo i-access ezulwini? USathane utheni? Unayo i-access. Unayo, uyangena ame phambi koThixo. Xa isima phambi koThixo, uThixo akamcasti out. Akathi, "Come out, you demon," akatsho. But uThixo uyathetha noSathane, athethe ibe conversation. Athetha ngawe. But when as a Christian, you've never even seen. USathane has seen. But when you are born again, you are a child of God, you've not seen. Yehova. We have to correct something in our day. Jesus. We have to correct something in our time. No. Into yezulu akufuneka ngibe into foreign kuthi. Ibe ngathi yintsomi, ayotsomi bangcwele. It's not, it's not, it's not. Yo. It's a reality. Jesus. You. And you can go there anytime uthanda, anytime. Hey, Jesus. But usendlini yakho uphungiti. Uthi ngoku, Yeah. I want to enter heavenly places. Thank you, Jesus. As Christians, yabona nale nto kuthiwa kukhona izinto ekungafunekanga sizoyike njengamakholwa ne. Niyakhumbula izinto enkosi kuMatthew chapter 17 lithi uYesu wanyuka noPetros noYakobi nobrother wakhe banyuka intaba. Xa befika entabeni wababonisa ubuyena bakhe, his true self, inkazimulo. But njengoba bebabonisa kuvela amadoda amabini. Amadoda amabini avela phi? Hey, God. Kuthi lithi zilongazi kwavela uElijah kwavela uMoses. Now ndizama uthini kule nto ndiyithethayo? Kwezi ntsuku siphila kuzo akufunekanga sothuke nxa sivisithelwa by the saints of old. Okay, abanye abantu bazawuthi iBhayibhile ithi ningabi nabudlelwane umzekelo nabantu abatheni abalele ukufa. But remember, nawe ufile nje. Amen. Awufanga? Amen. Okay, let's explain intoni ukufa so that we understand ukufa yintoni. UAdam, uthi uThixo kuAdam, "Adam, uba utyile uzawuthini? Uzawukufa." But he still continued living. Waqhubeka wathini? So, you must ask yourself uba ukufa yintoni kahle kahle. Because ukufa iyiyo le nto thina sicinga yiyo. Ukufa, okay, uAdam wayengumoya ne. Thina siyazi into yokuba ukufa kuxa umoya ephuma emzimbeni, akunjalo? Xa ephumile umoya emzimbeni, umntu sithi uthe ufile. But akafanga. Jesus. Okay, let me try and explain it better. UAdam, xa lisithi izwi lenkosi uzawukufa, lalisithi you are going to move from one life into another life. Sisihamba so? So, uAdam wayephila besesitshilo kwizulu lesithathu. Kwizulu lesithathu wayengatyali into, but yonke into iyazi, it just It just comes. Because of the life of God there. But now, ekubeni etye le nto kuthiwa mayityi, he came under a curse. Wafika ngoku kumhlaba angesaniki iziqhamo, kufuneka ibe nguwe okhupha isiqhamo. Amen. Now that is what we call death. Transfer from one life to another life. Now xa kufika uYesu kuthi kukhona i-transfer eyenzekayo. Okay, mandime kuYesu. Umntu xa esweleka apha emhlabeni, umoya wakhe usaphila. Okay. Kukhona i-testimony bendive izolo ne. Ndicela isenza le testimony. Lo mntu wale testimony akayazi noba sendiyazi lo testimony. Kukhona i-cousin yam ne. Kweli bali ndiva kuthiwa kwakubaswe imbawula endlini. Njengoba kubaswe le mbawula, caba le mbawula yabasuffocate. And then cousin passed out. Wathini? Passed, wacollapse. Now, emveni kobe collapsile, uthi ucousin yena waphuma emzimbeni. Njengoba ephuma emzimbeni ucousin uthi uyababona bonke abantu bayalila bazama umvusa bamgalela ngamanzi. But yena uyena wakhe uyanyuka, uyena wakhe uya-ascenda. But uthi ucousin xa efika kwi-realm ethile in the spirit, because it was not a death appointment yakhe ngalaa mini, it was not authorized, and she was sent back. And when she came into the body, she entered. And when the true self entered, she came back to life. Now, ukufa, ayikokufa per se, ubeka nje umzimba lalo, uzophinda uthole. Bangcwele, do you know ukuba ayingomaKrestu qha azovuswa ekufeni? In the last day, uThixo lithi izwi lenkosi uzabavusa bonke ekufeni. Nehadesi ukuthi uzabagamba, kuzothiwa give them forth. So, it's not only us abazovuswa ekufeni, wonke umuntu uzovuswa ekufeni because sonke kukhona impilo esizayiphila. Abanye bazophila ubomi obungunaphakade, abanye bazophila ubomi bokufa esihogweni, but they are still alive. Sisihamba sonke bancane. Now, ukufa sithi it's a transfer from one life to another. Xa uYesu efika lithi izwi lenkosi ngaye safa kuye. Emveni koba sifile kuye, savuka naye. Amen. Emveni sivuke naye saya kwizulu kaThixo. Lithi sahlala naye kunene kukaBawo. Now, kobu bomi butsha sibamkeleyo, asi-operate from le realm. Asi-operate from le realm, from this dimension. Sisahamba sonke bancane. Amen. Njengesidalwa esitsha, wena kahle kahle njengoba sithethe usezulwini. And yonke into oyenzayo apha emhlabeni, ii-movements zakho zi-orderishwa from that life. Amen. Now, njengoba u-understand uba ufile, you must understand ukubana you are living another life. Even though you are alive, but you are living another life. Awufani nabantu beniphakade. Xa ubeka isandla entliziyweni uthi, Hallelujah. Ndizelwe ngokutsha. Ndisisidalwa esitsha. uKrestu wenze zonke izinto.